Suatu hari, seorang wanita menemukan seekor landak kecil sedang mencuri semangka di kebunnya. Ketika disentuh, landak itu langsung kabur dengan panik. Keesokan harinya, ia terkejut saat melihat landak tersebut berpesta semangka bersama ayahnya. Begitu ketahuan, sang ayah langsung kabur, meninggalkan anaknya yang ketakutan. Pada hari ketiga, landak kecil itu kembali lagi. Kali ini, kesabaran wanita itu habis. Ia memegang telinga landak tersebut untuk memarahinya. Namun, alih-alih marah, ia terkejut melihat parasit yang menempel di tubuh landak itu. Dengan kasih sayang, ia meminta suaminya untuk membantu membersihkan parasit tersebut. Setelah itu, ia melepaskan landak itu kembali ke alam liar. Pada hari keempat, landak kecil itu kembali lagi, namun kali ini dengan membawa buah sebagai tanda terima kasih. Sejak saat itu, ia sering berkunjung, kadang masih mencuri buah, namun kini wanita itu hanya tersenyum saat melihatnya. Setiap kali mereka bertemu, hubungan mereka semakin erat dan mengubah hubungan mereka menjadi